Ephesi peruk 4 pedum 13 gu sambam kia ra da. Helungbe sing ze bam ra, Khrista kebambe takgum anui du bam chang ra, keneibe ziege suikat lungkat tewbe benai, Hera na ze kechibe ze anui ’nteube na ne lutau chang mak tâne hangge zeu, zeu lei. Ephesime hangge Paulbe ne sam kela kaibe ze, Hera ka'nggiabe, Hera kehungbe tak ze, chî mi lu ze, Khrista ge pum kat chang ze bam ra hang, pe sam kela rawai lei cheu lei. Helungbe sing ze, Khrista kebambe tak riâ bam chang ra, Khrista gum ze bam chang ra, keneibe ge chîngchu ra hangge, aige Ephesime dage Paulbe ne gecheu ai de lei. Zai Peter pakenabe Peter peruk 3 pedum 18 ge rang ai dai dege, kane anui wangpeu, ripatpeu Isua Khrista ka'nggiabe benai, pa ne kechibe gene ningnui chîngchu ze bam lau. Pe dage pengêudibe chuna benai betingbeta pei ze bam bam lau. Amen. Ze, teu ze rawai lei. Hera gu sam kiapat kaibe ’nteube nangge peize Hera ne hingnang mai lau. Amen. Aige anui ngau de lei. Keneibe ge chîngchu ze bam ra, anui herui ge tatbe ge chîngchu ze bam ra, zai hesui ting dibe lam, mesing dibe lam, cheu mei, besing dibe lam cheu mei, hesui ting dibe lam tat zua zu ke lei, cheu lei, zai Khrista kebambe tak gum ze chang ne ra, Khrista kebambe tak gum ze, Khrista gum ze chang ne ra hang, ze aige keteibe bam lei. Pau ziegene anui henai kum ge, chuna riâ changbe ge tingkum kat, Hera ka'nggiabe anui dage lutaube tingkum kat chang de lei. ’Ndaigumbe riâ anui chîngchu di ze la mei, ning ai kang ke lei. Anui du Hera sam ne keteibe ze chîngchu ze bam lau, hesui ting dibe lam tat zua zu lau, zai Khrista kebambe tak gum ze anui du bam chang ra. Cheu lei, chipau hangge, Hera gu sam ne anui je keteibe bam lei. Khrista kebambe tak riâ bam chang ra, Hera je keneibe ziege lungkat suikat tewbe benai, Hera je kechibe ge, helungbe sing ze, Khrista kebambe tak gum ze anui du bam chang ra hangge ze, ning ai kang ke lei. Ziemmename chîngchube ge du, hemei pum sing ge du, ngiene poine hangge peting peting la lei, ziemmena hangge. Ngiene poine lungkeu ze chîngchube ge, keuchum keu medai dezaine, nnui chi gu che lei. Zai, keu seruk gene keu deset lung chang dezaine, bua chi du che lei. Zai, ngiene poine ze, keu 10 gene 12 riâ chang dezaine, chipau lung ge, sap chi du che lei. Zai, keu 12 gene, keu 15 lungge, ngiene poine ze, tat chi du che lei. Kane chipchi, ngiene poine, tat chi rabe ting chang di, nnui chi rabe ting chang di, bua chi rabe ting chang di, sap chi rabe ting chang di, mâ dam chi rabe ting chang di ze, dam chi mak sena, ziemmena, mi lui lung mak kau se lei, abnormal kau se lei. Pau ziegene namai, anui du herui ge chîngchu dibe ze, tingkum kat chang da ze, ’ndaibe riâ anui herui ge chîng tat la mei, anui ning ai kang ke lei. Anui nnui a nnui chi di ze la mei, anui bua bua pat chi ze la mei, anui sap chi di ze la mei, nune anui tatpat chi ze la mei. Kum kat chang dibe ge anui ning ai kang ke lei. Moravianme herakiangname ne penui dage 1727 gene revival wangchang ze, petingkum 125 penui a revival tew lu se lei. Penui ne revival tew ze, chîngchu dibe ze, country 30 ge Hera gu sam pau mie se lei. Namai anui ram ge du Moravian herakiangna bambe ze, Moravia herakiangna kelua kat herakiangna ku lei. Chipau gene, penui ne country ramme ge Hera gu sam pau mie ze country 30, Hera gu sam pau mie ze Hera gu sam ’nzi lu se lei. Aigumbe riâ penui chîngchu lu se lei. Anui, anai ramme herakiangname du, Hera ka'nggiabe gene, tingkum kat chîngchang da ze, ’ndaigumbe riâ chîng hang a mei. Nune aipau riâ gene pui de lei se mei, anui du ning ai de kang ke lei. Zai, tingkum kat chang dibe lungge, anui ’ndaibe riâ, Anui ’ndaibe riâ chîngchu di de mei, herui gu sat ge ’ndaigumbe riâ chîngchu di de mei be anui ning ai kang ke lei. Anui karunne anui je pang lu ze tewchi di la mei, anui karunne sakchi di la mei, anui karunne tatpatchi di la mei, ning ai kang ke lei, herui lam ze pi ge. Doctorme ne rang ze, peu ra hangge pe karunne pangchi dui dibe poine, peize pe pui pe peu ne pang se lau se lei. Napoine pe karunne pangbe poine pe geu du rim, pe geu, ai, rim di di se lei. Napoine pe karunne keu zene pe lungwang chang gu pe hang i se lei. Pe pui nai pe peu ne pang ba, pe karunne pang lu peube sona, pe pui nai pe peu ne pang ba i mak se lei. Pe pui nai pe peu ne pang bei tew tana pe hang i mak se lei. Doctorme ne, doctorme siegene. Pe pui nai pe peu ne pang ta di ze pe karunne pechu pang chi zena, peize pe karunne pechu pang lau se lei. Chizene napoine pe hang du i kan tew se lei. Chigum ze namai, herui lam ge du anui pie gai dai kang ke lei. Herui lam ge ’ndaigumbe riâ anui chîng tat chi de la mei. Nung kage sa de lei. Anui ’nnui chi de la mei, ’ntau chi di la mei, bo chi di la mei, sap chi di la mei, tatpat chi la mei. Tingkum kat chang dibe ge. Nune, namai tingkum kat chang dibe ge du anui ’ntau chi mak la rei mei. ’Ntau chi mak la leu rei na abnormal kau de lei. Herui gene chîngchu ze bam lau, tu lei. Chîngchu ze bam lau. Hesui ting dibe lam tat zua zu ke lei. Krista kebambe tak gum ze bam chang le ra hangge zeu. Krista kebambe tak riâ bam chang le ra hang. Tu lei anui chîngchube ze. Nega anui tat ra hangge misongga ’mpui kete la lau rei lei kacheube i a, a lungge lu tau ai de lei. Chîngbibi zene, tew du tew ’ngkeibibi gu. Chîngbibi zene, tat tu tat chibibi gu lei. Teu lei, ziemmename, siegene du anui pie de zene. Chigum ne namai, herui ge anui chîngchu di zena, herui hetak chu anui tew chibibi, tew ’ngkeibibi gu lei be, mi ’nnum tew lei. Ke lei, hetak tew makbe poine ze anui pie kang ke lei. Africa kedei ramme ge, Africame ram ge, Kenya kau kau Nairobi pu ramme ge, herakum wangbe bam ram ge, napoi ramme du anui pie kang ke lei. Africame Negrome kedei ge, herakum wangbe bam ramme ge, napoi ramme zai kechîngme ram du pie dege, hetak ngau ta di ze, mai kat ke deseu kat tu tew ra ga ze, kemei mei ze, herakum kedibe ramme, wangchangbe ziegene, tew ai ra ga dega, pe ra ne ra lu pe gei ne ging lu ze, ziemmena luiyang du ngau ai ta di, ngau ai ze mi hing rabe luigum ze, ngau pat kam di ze, anui pe mie ramme ge acheu ze ngau ka'nsui lei, hetak tew mak pa. Chigum ze namai anui tingkum kat chang di ze, hetak tew chi mak lei zena, hetak tew mak lei zena. Kemei mei dibe kau, herakum ziegene, ziemmena lui chang ta dibe kau gum ze, herui lam gu du, aigum leu gu lei be mi ’nnum mai de lei. Pau ziegene, namai anui gu hetak, ’ndaikau ze anui hetak hangchang a lau zena anui chikam de lei. Namai heraki tatbe du anui hangge herui hetak lei. Hera gu sam gu du anui tetew ’ngkie ke lei. Kellum du kellum ’ngkie ke lei. Hera ze tuang kie ke lei. Zai, tat chi di ma, tat tu tatpat gai ke lei. I ne kecheu ai neibe, henaria ze du, hepuime ramme ze du, herakiangname ze du, i ne kecheu ai neibe. Anai ramme du kum kat chang da ze, kum kat te ga, tatchi poi ramme, ka'nchi poi ramme, napoi ramme, ’nchi, ka'nze poi ramme, tat tu tatpat ti ti lei. Chigum ze, anui, henaria du kei lei, tatchi, peting kum kat chang da ze tatpat kai ke lei. Hepuime ramme du anui tatpat kai ke lei. Herakiangname du tatpat kai ke lei. Anui kining ge kedeu deume tat kalak du, tate, tate, tei tate, tei tate, tew gum ze, herui lam bia chige anui du tatpat kai ke lei. Anui kining ge, anui ram ge Hera ne misongga hingnamai, hingnamai bei de lei ze i, Hera samsa, pa ne sa sa lei. Hera ne hingnamai beibe Hera ka'nggiabe wangchang gene, Hera ne hingnamai beibe rasam ramme sa tat ke lei. Tat dui na tatpat kai ze, henaria lamme pi ne du, Hera ka'nggiabe rasam sa, sa ra hangge, tatpat heli ai ke lei. Hepuime lamme pi ne du, Hera ka'nggiabe rasam sa ra hangge, tatpat heli ai ke lei. Herakiangna lamme ne du, tatpat heli ai ke lei. Tate, tate tew ra hangge kau gu lei, kau gu lei, hing ze tate tew mak ka, tatchi a mak de lei. Anui turabe point ramme nai, zui, zui ne ’ntei point ramme du ’ndu pie kang ke lei. Kelum point ramme, tura point ramme, tura point ramme, tat tu tat kelo tat ti. Zui zui ne, kedei kang du pei ra ngau rau ze, anui name ramme, samsam ge town ge bam na ramme, tat tu tat siri, aigum bam lei. Pau ziegene, tat tu tat hedai kang ke lei, bu du bu hedai kang ke lei, pak tu pak hedai kang ke lei, kacheube, i ne sai nei lei. Mâ leine, te lei. Ephesi perum 4, pedum 15 rang lei. Kehungbe gene samsang sa ze, mâ leine ’mpui ge Khrista dagene anui singchu ze bam ra de lei. Ze Paulme ne Ephesime dage getei lei. Mâ leine ge kehungbe benai samsang gene Khrista dagene anui singbi bichu ra de lei. Ze pa ne Paulbe ne Ephesime dage kecheu lei. Zai Hebrai peruk 6 pedum 1 gene rang dai ze, chidaze Khrista gu keneibe sie, geteiliabe gu, bepî bang rasam, geteiliabe ze ramme ze, saunan ze, hesui tingdibe lam ningnui â tat zua zu lau. Cheu lei ni, bepî bang gene kemi chu dai, bepî bang gene kemi chu dai ta di ze, kane hesui tingdibe lambe anui tat zua zu ke lei. Herui lam ge singchu ra, herui lam ge mesing ra, mesing hang ze, Khrista gum chang ra, Khrista benai puina kat, Khrista benai pum kat chang ra, singchu ra hangge, Hera gu sam ne lu nei lei. Chidaze, anui du pum kat poine chang daze, anui du tatpat kei lei, anui du zuapat kei lei, tat hedai kang kei lei, tat chî di mei, tat chî mak mei, tat hedai kang kei lei, kacheube, kecheu nei lei. Khrista kebambe tak gum ze chang ra, kehungbe gene, kehungbe, Hera ka'nggiabe, Hera kehungbe ge bam lu ze, Khrista kebambe tak gum ze bam chang ra hangge, Hera gu sam ne nei lei, cheu lei. Kele nemai, anui, herui ge pechu dibe ze, tingkum kat chang daze, guachî di mei, tatchî di mei, ’nsauchî di mei, pakchî di mei, anui ning kam mai ni ke lei. Pa tingkum kat suayi chang dezai na, a puai, a peu, ze ’ngie ne poine kûchî lu se lei. Tingchuangka Sunday school class ge du sa lei. Napoine a puai, a peu kûchî ra tingkum dai kie kanang lau ze anui gu keteilia peu ne rangbe luage, hepuime ram ne, kum kat, kum kat suayi bi dege a puai, a peu ze kûchî lu de lei, cheu lei. Nemai herui ge pechu dibe ze anui tingkum kat chang daze, a peu ze anui kûchî du di mei. Pe tingkum suayi hang dadege, mâ sachi dege, mâ damchi dege, anui name ramme kechangbe du, anui ne neibe, anui puipeume dage kie ze hap ze bam lei, cheu lei. A puai, a peu, aize pei lau, pei lau ze kie ze hap se lei. Dadege, kie bei dadege, pei bei ta de lei, cheu lei. Hesui tingdibe lam ta hang zene, anui a puai, a peu, Khrista ze a peu, ze anui kuai ke lei, kûchu ke lei, kacheube ze, kacheu ai nei de lei. Chigum ze, keneibe ze, singchu dezaine, herui ge singchu dezaine, singbi, singbi chu zene, Hera kehungbe tak, Hera kehungbe lungtak ze anui kereime ge chî de si gu se lei. Hera kehungbe tak ze chî ’nchuk bibi gu gu se lei, anui keneibe singbi, singbi chu dezaine. Chigum ze anui pie dege, heguangpeu gu kenieme ram lu anui pie de kang ke lei. Kenieme ramme du penui keneibe ge ruilambe pi ge singbi, singbi chu dega, Khrista gum ze bam chang ra hangge penui singchu di de lei, cheu lei. Khrista gum ze penui bambe tak, penui bambe tak ze Khrista ge bambe tak gum ze chang ra hangge singchu di de lei, zai chang di de lei, cheu lei. Pie gai kang ke lei, kenieme dage kenieme bambe tak. Pentecost mai wangkeu dadege, herui ka'nchibe wangkeu dadege, Jerusalem, heuziege, Hera gu sammibe pau ra hangge, Isua Khrista kacheubepeu rasam sa ra hangge nam ting di de lei, cheu lei. Kane, Khrista gum ze chang ra hang, Khrista ne heling ge chai gai dibe riâ, Khrista ne pa kehungbe peipat ze heling ge chai gai dibe riâ, Khrista ge bambe tak gum ze bam chang ra hangge kenieme, keneibe ze singchu di de lei, cheu lei. Aipau rasam ze pau rua ta lau, beting ge du Hera gu sammibe pau ran bibi, pau ran bibi chu di de lei. Peterbe zai apostleme ramme je bangbe mai ge du tingku dilangme beram, tingku dime ne, tingkume ne, ze tingku dilang peu dage, samrambe ki ge sap lu du, aipaupeu rasam sa rua ta laube ndai tew sa rua lau, kacheube lu du. Ziemmena kuapeu ra sona, Hera kuapeu ra zang lu. Nam ting, ai beibe ge, naipui ting di de lei. Teu lei. Anui keneibe chîngchu zene, Khrista kebambe tâ gum ze chîngchu ra hang. Teu lei, Khrista kebambe tâ gum ze chîngchu ra hang a, Isua Khrista ze sakki tewbe riâ chang ra hang a, Hera gu herui ka'nchibe ne ngua mak sa chang lak de lei. Hera gu herui ka'nchibe ne ngua mak sa Isua heguang de lei ze sakki tew chi lak lei. Korinth gene rang lei. Nane mai anui chîngchu rabe ze, herui ka'nchibe ne anui je ngua'nchibe ze, herui ka'nchibe ne ngua chîngchube ze, Khrista kebambe tâ gum ze bam chang de ra hang tew ra che lei, anui keneibe, chîngbibi, chîngbibi hang ra che lei, namai, anui kum kat gene sa ra mak ze, kum kat point zena, tatchi, tatchi nsi ma bam gu rei lei. Pakrua ra hang du pei ma bam gu rei lei. Chipau ziegene namai anui du aigumbe riâ chîngchu ra hangge, misongga mpui la rei lei, teu lei. Pau ziegene, keneibe ge chîngchu dezaine, Khrista kebambe tak riâ chîngchu ra che lei. Kenieme rasam sa de, mi hangkatpeu rasam i, henai kakge a lung dei tok sang ta lei. Henai kakge tewbe ze, nzikum ka America mpeu missionary peu lei. America mpeu missionary peu John Allen Chau kacheube peu tingkum 27 kau ra hang poine lei. Pau poine India ram ge sungkling ge duilo Congo kat, island kat lamui lei. Island kat ge North Sentinel Island kacheube bam, Andaman and Nicobar Island hiage kilometer 4 riage island kat lamui lei. Chi island kat ge herasam pau ra hangge zuamiebe rasam a lungge i ningdau lak kaksangme bam lei. Azangpeu, nzikum tarik 15 November ge chipau ge herasam pau ra hangge zuamie lei. Chi North Sentinel Island kacheube bam ze, chime du bam gu, chibangme du gu bam leu mei, pau ziene i keduine sai ru lei. North Sentinel Island cheube Andaman and Nicobar Island gene kilometer 4 ge lamui lei. Chipau ge ziemmena lungme, chuna du pumlang lungbe kau ziemmena ramme lamui rei lei. Chipaume bau ze, mi ze du, helang mak kau lei. Penui karne bam kau. Penui gu sarkari du ga. Penui hena riâ chang ze du helang tei mak la rei lei. Ru teibe da, nggei teibe da. Ziemmename chipau island ge gu ra pei chi la, pei ma. Wang wangme ze kap ze, aigum ze lamui rei lei. Zai, penui ze, ziemmena kesang chang ai ra, government ne du tew ze chang lei kane, tew dau lak lei penui du ze. Penui du pie ra hangge neilimbe ne kin rua beibe kechang du. Penui ze, neilimbe ze penui ne neilimbe kap ku. Mâ ketew ziemmena wang bei zene du, sungkling kung penui hia wang na bei zene du, penui du kap ku. Chige lungme kum 6000 gene 7000 riâ gu de lei, teu lei, anthropologist ne rang ze. Kum 6000, 7000 riâ chi lung di kau lei, teu lei. Ziemmena du mak kieme lei. Ziemmena 50 gene 450 kielangbe, samlangbe 50 bam gu, kielangbe 450 riâ bam gu lei, teu lei. Anui ning ra hangge. Chipau bam ze, government ne du gu ra pei ta di bam lei. Chipau bam ze, ziemmena pe ze kechambe ze lei. Teu lei, chize anui ram ge lamui lei, India ge. Kedei peireige, ziemmena ze helak makbe zat, ndai ki la mei, helak kam de namai riâ ga. Chipau zat ze runne, Sentinelme bau ze runne, helak tau mak rei lei. Ziemmena, hena last contact tewbe, ziemmena ne last contact tewbe, Indonesia ge, bau ka lamui. Hingbang ge penui ki tew lu bam gu. Chi du sungkling zui ge bam kau. Chipau bau du, ziemmena helak te lei. Ketew kechak herangchi ramme, tingku ramme peibeibe du tew la lei, ziemmena du ngua la lei. Kane na India ram ge last uncontacted tribe kacheu ze lamui lei. Chipau bau ze namai riâ chang ze ziemmena du helak mak. Kedeume ne ziemmena ngau zai ne du, kedeume ne henei wangbe ngau zai ne du kap ku. Aigum ze bam kau lei. Mi du gu chi la chige, gume leine chai ra bau. Aigum ze bamme bam ge, America mpeu, John Allen Chau kacheubepeu, rehangmena poine, kum 27 poine, Hera gu samyibe pau ra hangge zua mei lei. Pe pui pe peu du Hera ze chibe kau, herakiangna peranchibe kau, missionary ki lei. Pa du missionary zai tourist kau. Chipau bam ge, Hera gu sam pau ai mak ta rabe ze, pe lung ge bam dau lakbe pat se lei. Pe dage chipaume bau dage Hera gu sam pau ai mak ze ta rabe ze pe lung ge bam dau lak se lei. Pa chige gu ra hangge kellum bam lei se lei. Kellum bam de lei, zai chige tat te lei. Tatbe luage, pa ne tat rabe suage rangbe luage, aige gu ti zai na, chai ra hangge 99%. Ringpat dai gu lei ba 1%. Haibena ne chi kau zai, pa ne du chi ze rau ai diak lei. I aige tat ra hing lei, cheu lei. I aige tat ra hing lei. I tat ze chai ra hing lei. Kane, i patme lu lak lei, cheu lei. I patme lu lak lei. Pe dage Hera kungbe tak, Khrista benai kat chang dibe tak, pa chîngchu dibe tak ze, pe dagene anui ngau lei. I chige patme lu lak lei. Ziemmena gu kai se du gu ra hang peita dibe bam. Government ne 1997 kum ge chipau area ze protect tew ni kau lei. Kilometer sungkling gene penui gu island kechangbe kilometer 5 sungkling Navyme ne chi ze duty tew gu ze, kilometer 5 lung a chi la gu ra hang peita dibe bam lei. Sedu chi pa ne rau aibe ge letter rau ze za ze gu lei. Chiti rau ze za ze pa gu pe rasam rau ze za ze gu pe ge. Pa chige gu ra hangge chai gu lei be chi lei. Pa chige gu tina ring dai lak lei be pa chi kau lei. Sedu Hera kungbe tak ze pa saliame mak a lu lakbe ziegene pa Hera gu sam pau ra hangge zua mei ze. Chai ra 99% bamme ge, gu ra name bam, pam pu ki chi ma. Heka tuakme mina hang mengeu ze, 2500 lie lu gu se lei. Ning ai kang ke lei. Khrista gum ze, pa keneibe chang dibe, Khrista kebambe tak gum ze chang le ra hangge zeu, kacheube, pe dage Khrista keneibe tak gum ze bam chang dibe tak ze pie dege. 5000 pei ze, heka nime bau mina hang mengeu ze ngua kepau ai ra rang ai bei ze, pechu penui gu island, dui lo kong gu ne gem ngua chang ai ze, heka nime bau tat dai di lei. Gu ta dege pa, Hera gu sam paube tak ze, Bible, hezaime pi Bible tei lu, hekumbe pi, heka tei lu gu se lei. Dadege pa ne, pe gu letter rau ze za, ze chai rabe riâ chang ze pe mingmuibe riâ chang pa leusi rau lu chai di lei. Leusi rau ai dege, rehang napoine kum 10 riâ poine ne, kappat lei, chu lei dege, pe gu Bible ge kaptau ni de lei. Nage pa leusi rau kadai lei, i heka tuai de lei, penui hangge kane, heka, ne penui du nai wang ra tew dane, penui lum pum bibi, pum bibi ta lei. Kum 10 poine ne achu kap de lei, zai, Bible gene gi kileng tat ti de lei. Zai, i hezam di de lei, pa rau keu lei, rau aibe tak ze, misui sia sang lei. Rau aibe tak, misui sia sang ze, te ze. Aigum ze kap de lei, dadege baudime ne achu kap kadai de lei. Pa chai mak tane ge pe rasam rau ze, i Hera gu sam sakki tew ra hangge, Hera kungbe tei lu gu de lei. Kan, ’ndaitew nangnui achu kap lau, ze pa ne rau ai, cheu bam lei. Dege last ge rau aibe, last ge pe kibaume hang rabe. Chau lau, aime bau ze nangnui lumpum mai se lau, nangnui ratai se lau, zai Hera ze du nangnui ratai se lau. Rau ai lu ze pe gu letter sau ai di se lei. Hera ze du nangnui ratai se lau. Ning ai kang ke lei. Chai gu lei be chika lu. 5000 pei lu. Gut ze chige, Hera gu sam pau ra hangge zuamiebe ze. Hera kungbe tak pe dage pau mak lu lak kau se lei. Pei ra hangge di ze bam lau. Ning ai kang ke lei, chai ra tabe bam ge, zai pau peireige du rangkâng ne li lei ze pechu ngua gu lu ze, Hera gu sam pau ai de lei. Chai di de. Zai pe pum ze du chige gu lu ze, pe pum du kuai de ra ngau mak ta lei. America ge chipau rasam seu chang ai dadege, wang ta de lei, wang ta de lei, Americame ne India gu government dage rang ai ze. John Allen Chau kacheubepeu, Duilo Congo, Sentinel, Duilo Congo ge tat ti ze, wang ta de lei, kemat su dadege, government, India ram gu government ze penui ra ta di de lei. Ndaitew ze, ai ban tewbe bam ge gu lau. Ni, ndaitew ze nambe bam ge gu lau. Chau chau ne ngua gu lau, kemat rua dege, hekanuime bau hang mengeu ze bang di lei. Zai hekanuime bau ne aigum ria ngua chang ai de lei, ngua chang ai de lei ze, pe pum peu ra hangge, government ne gu kedai lei. Gu dai dege sungkling kung ge, sungkling ne giam ge, pe paî ni tuâ dau lei. Zai, pa rawaibe chiti, kum sena tuâ dau lei. Hetu kapei ze hezai pung ze bamme luage du, chai ra tewbe luage changbe du, aime bau ze nangnui ra tai se lau, zai hera peirei du nangnui ra tai se lau. Chiti rawai lei. Ning ai kane lau. Azangpeu chîngchu dibe tak ze. Chigum ze Hera gu sam ne rangbe ze, anui du aigum ze chîngchu ra se lei. Chîngchu dibe ze, nnui chi de lei, misui bibi, ntau chi de lei, misui bibi, sap chi de lei, misui bi, tat chi de lei, masa chi de lei, misui bibi, misui bibi hang ra kau se lei. Krista ge bambe tak riâ, hangchang dezai na, Krista kungbe tak ze chîngchuk bibi, chîngchuk bibi, gu ku se lei, pei ra ngeu di ze bam lau. Chige gu ra hangge chai gu lei, pechik ta lu ze, gu petang nung ze, pau peireige du, pa ne rang ai dai ze, a pum za nangnui peu se lau, rang ai gai dai se lei. Chige gu tezaine, pe pum ze du tew ne leu gu mei. Chige bamme ze, ziemmena pum du tew mei, ze du neu lei. Pe paî penui tuâ dau lei, kane pe pum ngau mak lei, pe gu chiti tuâ dau lei, pe runchi lei. Ning ai ne lau. Aigumbe riâ ge, Krista kungbe tak, Krista ge puina kat tew ze, aigumbe riâ, chîngchu dibe ze, ning ai kang ke lei. Hera kungbe tak pe dage, lu tau mi dibe ze. Hera ze keneibe sie ge, lungkat sui kat tewbe benai, Hera ze kesibe ge, helungbe sing ze, chîngchu bibi ze, Krista ge bambe tak gum ze, anui du, bam chang le ra hangge zeu. Ze Paulbe ne Ephesime je ketei lei, namai anui dage suibe ngau lube ze, Krista ge bambe tak gum ze, Krista ne mui ma hangge, pa keringbe Kalvari ling ge peipat kam gai di gum ze, Krista kungbe tak, chi de chi lu ma, peipat kam mai se lei, hallelujah. Ning ai kang ke lei, anui ndaibe riâ tat la mei. Herui ge namai anui ndaibe riâ tat la mei. Nune, hetak tu tewchi ta di la mei. Dizai na, tak tu tewchi ta de lei zena, nra di kau de. Namai Hera ki tat ra bi du chak pa lak de lei. Hera gu sam kia ra bi du chak pa lak de lei. Zena, ndaibe nchui ning na anui Hera gu hetak tew lau, herui gu tak tew lau. Hetak tew mak pe kau a. Chîng ra mak se lei, nung kakesa de, Africa ram ge, Hera kungwangbe bam ram ge, tak tew makme ramme, kemei mei ze, ziemmena lui chang ta di bambe ramme, anui ngau de lei. Chigum ze, anui ning a kang ke lei, aipau peu, John Allen Chau chîngchu dibe tak ze, i a dage deitau kesang a lung, deitau kesang lei. Chai ai gu de lei. Chige tat ti zai na 99%. Hera zi ki ge gu ra benai nzu de. Hera zi ki ge gu ti zai na chai ra bau. Bria, chigumbe zat. Dage, Hera gu sam, aime bau ze ni ne de. Hera gu sam ibe pau liame se gai de rabe nung ze. I Hera kungbe rasam pau aime lu lak lei. Pie ne lau, hekuâ du chi kau mak lei pa, chige tat ra hangge. Namai mi ne du, chi Sentinelme kuâ chi kau ga lei. Penui ne anthropologistme ne, pekak ge penui ze ngau ze, penui du nai wang ra tew, nai wang ra tew ze, penui ngkau tew nei mei piebe ruage. Pekak kedeume ne kat kat tum pau ze bambe luage. Meupi, coconut, ncha lang se lei, pum pum ne. Coconut ka ncha lei. Mai kat runne, coconut tew ra hang runne. Ziemmena tai wang nai se lei. Pechâng coconut pung wang daibe, kap daibe tat se lei. Aigumbe bam kau lei. Aigumbe bam ge, Hera kungbe tak sa le ra hang ning. Pe dage ning pat lu ze. Korinth pakenabe, peruang mengeu gu pedum 14 gene, acheu ze rang ai lei. Krista kungbe ziegene, kuak lakbe tew gai bei de lei. Pie ne lau. Pa chîngchu ze, chi Khrista gene pa chîngchu ze, Khrista kehungbe tak, chibibi, chibibi, chîngchu bibi dazega, Khrista kehungbe ziegene kuaklakbe tew gai di de lei. Pa keringbe pei ra hangge kuaklakbe. Pe dage aigumbe riâ keneibe ge chîngchu di de lei. Ning ai kang ke lei. Pa keneibe aigumbe riâ chîngchu di lei, anui du aigum ze chîngchu ra kau se lei. ’Ndaikau wang ne lau. Khrista kehungbe tak ’ndaigum ze pa chi lu lau. ’Ndaikau la se lau. Ning ai kang ke lei. Khrista kehungbe tak pa pau mak lu lak lei. Mi ne de aipau ram ge, Hera gu sam pau, pau mak tabe ze, aipau ram ge, pau ai me lu lak lei. Kacheube nung ze ’ndaikau bam bei se lau. Pau peireige du, rangkechak rangchang chang kai mengeu. Chige chai ra chika ze pechu lie lu ze, ngua gu petang nung ze ning ai kang ke lei. Hera kehungbe tak pa chî mi lube ziegene, kuaklakbe tew gai di de lei. Aige Korinth pakenabe peram 5 pedum 14 bam ze ze, pei lu ze gu ku lei. Ning ai dege, ’ndaikau la se lau. Pie dege, pie dai dege, Hera gu sam bam pie dai dege. Aize, Philippi peram 4 pedum 1 gene rang ai dai dege. Chige bamme bau ze, John Allen Chau hangge crown de lei. Chige bamme bau, North Sentinel Island ge bamme bau ze, John Allen Chau hangge crown de lei. Philippi peram 4 pedum 1 gene rang ze. Nei makme ze, saliabe sam ze, hei, a gu crown changme nung gau. Crown kacheube za nei makme se lei. Nei makme ze, anui gu crown se lei. Nei makme ze. Thessalonica keraibe peruak 2, pedum 19 gene rang dai ze. Hera masuage kedi kuakua rabe za, kedi kuakua rabe hangge, ningnui ne chang ra de mak semei. Te ku da rei ni. Paulbe hangge crown chang rabe, Hera masuage kedi kuakua ze hege rabe crown za, chi nei makme bau di se lei. A puiname gau, pie kang ke lei anui ram, anui zeme, anui gu crown misongga. Crown hi rabe bam la lei. Hera kehungbe anui chîng hang ze. Hera kehungbe tak anui ge chîng di ze, chîng hang di ze na. Hera kehungbe tak chîngchuk bibi, keneibe ge chîng hang bibi di ze na. Anui dage du, kuaklakbe tew gai di de lei. Hera kehungbe lung tak ge chiu lei. Chiu lei. Pau ziegene puiname gau, ramname gau ke lei. Anui keneibe suage tahangbe ze, chîng bibi, chîng bibi, nnui chibi, ntau chibi, tat chibibi, pakrua, rahang chu dega ta du teipat ti de lei. Teu lei. Chigum ze keneibe ge, chîng hang bibi ze, Khrista ge bambe tak gum ze, chang ra hang, anui tew ke lei. Beting kedui ne hereu le nak kaibe gene, pengeu chi gabe changbe. Hereu gaibe ne tei keda chilakbe, keda gai kua la de lei. Teu lei, pei ra hangge di ze bam lau. Hera gu sam kedui ne saibe nteibe nang pei ra ning nang mai lau. Amen.